cymryd y dacl gynta. Mae yna ar blat I Dewi Llywelyn. Hayward yn sgubo I mas I bob i'r cyfle gynta. I Matthew Robinson mae drosol am y cais. Fe welwn ni olwyr Cymru sadwn diwetha yn erbyn Buenos Aires yn cael trafferth yng nghanol y ca. Yn ystym perig o gwbl I Matthew Robinson oedd yn adrodd ar yr ysnus. Nag o'n nodd y Llymanwr, hwariwch ymlaen, mae'n ail gais I asgellwr Abertawe a Chymru. Wedi dwy'n hi, Molwyn Wefo i'r tir agored lle mae Matthew Robinson yn aros. Dyn am ddyn, nawr te, beth allai'n neud? Yn rhedeg nôl at gryfder, mae'n drwy'r bwch. Cais ar ddyrchog, wythfed, cais Cymru, mae'n hw. I osod y bel yn nôl yn nes at I chwaraewyr I hunain. Dwylo da eto gan Matthew Watkins. Matthew Robinson I fewn yn y gornel. Na dyna'r cais I goroni gwaith yn noson nawfed. Cais i'r Cymru pedwerydd I Matthew Robinson.